og'ir oqibatli yo'l transport natijasida shifoxonada vafot etdi. Siz guvohmisiz? Mani qizim bo'lgan. Farzandingiz bo'lganmi? Qaysi bir rulda bo'lgan? Malibu. Farzandingiz qaysi tomonda ketgan bo'lganlar? Yo'qda. Kimdir qizilga chiqqan ekan? Kameradan ko'rsatdi. Menda ham bor u. Spark. Spark qizilga chiqibdi. Qizim qizilda mana bu yoqdan turgan ekan. O'zini o'ltirgan bo'lganlar, yashil turganlar. Turgan bo'lgan, yashil yongan, yashilga qo'zg'alganda bu yoqdan Spark kelib to'qnashuv hosil bo'lgan. Malibu bu tomondan ketgan bo'lgan? Malibu to'xtab turgan bo'lgan. Chorrahada. Chorrahada. Men chunki so'radim, qizim yuryaptimi deying, kelayotganda yashilmi deding? Yo'q, qizil edi deyapti. Qizil mana bo'lgan, sarv yongan, yashil. Yashilga chiqqanda bu yoqdan katta skorostda Spark kelgan, ulgurganda u inertsiya bilan borib, daraxtga urilibdi-da, i bu qizim bu yashildan chapga qaylayotgan, mana bu Cobalt'ni sal bamperini turtibdi. Spark zarb bilan bu yoqqa kelib ketgan. Ha, Spark zarb bilan mashina bu yoqqa ketgan. Qizingiz ahvoli yaxshimi? Ko'rmadim. Ha, endi men labuyga boshi bilan urilibdi, endi hozir tushga nevara tushdi, kichkina, shunga ekspertiza qildi. Doktor ko'rdimi? Doktor tez yordam chaqiring. Yo'q, yo'q, chaqirdi. Здравствуйте. Извините, вот это ваш машина, да? Кобаль, да. А за рулем кто был? Я. Оттуда приехали, да? Мы вот стояли на этот на светофоре. Красный цвет стояли, да? Да, да, да. Потом? Все. Регистратор есть? Не, у сорочного возле сорочного. Стояли на красном. Все, как только загорелся желтый, зеленый, начали выходить на маневр. Вот выехали. Прям, да? Ну, налево. Да, да, да. Поворот налево. Да, да, да. Все, только надо было нам повернуть. Ага. Проехал Кобальт, проехала Малибу. Черный. Она не проехала, она ехала. Сейчас. Это Малибу? Да. Все, едет Малибу. И получается, ну, я не знаю, как это быстро произошло. Короче, проезжает Спарк и тупо вот врезается, как бы, и вот об дерево ударяется. Сталкивается. Вот да. На середине. Малибу не может остановиться, едет на нас, а мы не успеваем задний ход дать. И, короче, в нас. А Малибу скорость какая была? Небольшая была. Мы все стояли. Малибу стояла, мы стояли, потому что красный был. Мы все стояли. Как только загорелся зеленый свет, все стали делать маневр. Ну, начали. Вам зеленый свет было, да? Да, мы поехали на зеленый. Свет уже. А с парком? Спарк оттуда приехал, да? Получается, мы не видели, что было у Спарка, да. Короче, получается, он проехал. Все, и то есть мы на свой зеленый уже начали ехать. Движение. Малибу, получается, тоже начал готовиться к выезду. Малибу поехал, и получается, Спарк проехал уже. И они столкнулись в середине. Если хотите, можем на регистраторе посмотреть. И видео тоже есть, мы записались. Ладно, ладно, Ром. У вас сколько пассажиров было на машине? Двое. Да, вот я. Все нормально у вас, да? Да, вот, вот такие, смотрите. А на Малибу кто была? На пассажир была, да? Два пассажира. Пассажиров не было. А пассажир одна. В смысле, один пассажир был. На Малибу, да? Впереди, да, впереди они. А с парком? С парки не знаю, мы не видели. На парке, получается, две женщины было сзади. Одна молодая. Но мы не видели, да. Мы не видели. Вот наши волгали гоняют кендекин, джойги киганам, да. С парк, как Малибу, Кобалт, Трюсунди, Ахтулулара. Тох наши волгали гоняют. Тох наши волгали гоняют. Spark avtoulovni orqasida o'tirgan passajir, 40 yoshli yo'lovchisi ayol, 16-chi balinsaga tibbiy yordam, tibbiy ko'rik shifoxonaga yetib borganligi va u tomonda ko'rsatma bo'ldi. Olamni o'tganligi haqida.
Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining prezidentga raqamiga tushgan xabar ko'ra, bu yerda hozir og'ir oqibatli yo'l transport sodir bo'ldi. Spark, Cobalt hamda Malibu avtomashinalari ishtirokida ana shu chorrahada og'ir oqibatli yo'l transport sodir bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Bugun ana shu ertalab avtomashina boshqarish jarayonida avtomashina juda ham soz bo'lgan, yaxshi holatda bo'lgan. Mana hozir ayanchli ahvolda holatni ko'rmoqdamizki, ana shu avtomashina ichida bo'lgan yo'lovchi og'ir oqibatli yo'l transport natijasida shifoxonada vafot etdi. Biz har qanaqa vaziyatda doim haydovchilarga transport vositasini belgilangan yo'l harakat qoidasiga rioya qilishlikni, svetofor ishoralariga amal qilishni iltimos qilamiz. Mana shu holatni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda Cobalt avtomashinasini video registratori bo'lgan, video registratori tasvir tushganga asosan haydovchilardan biri svetofor ta'qiblovchi qizil chiroqdan o'tib yo'l harakat qoidasiga rioya qilmagan. Natijada bir insonning ana shu vaziyatda o'lim bilan holat yakunlandi. Mana ko'rmoqdasizki, Spark avtomashinasini hozir yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan holat rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydoniga olib borish jarayonida. Alimardon aka, hani shu holatni ko'rdik, hozir navbatchilik qismiga tushgansiz. Asl xabarga san og'ir oqibatli holatni ko'rib guvoh bo'lib o'tamiz. Bugun ana shunday holatlardan siz nechtasiga chiqdingiz? Va ana shu hozirgi holat haqida fikringiz qanaqa? Bugun hozir 15:16 da bo'tdi Spark avtoulovi bilan Malibu avtoulovi to'qnashuv sodir etgan. Ushbu to'qnashuv natijasida Spark avtoulovida yo'lovchi sifatida kelgan ayol kishi, ya'ni yo'lovchi shifoxonaga olib ketilganda vafot etgan. Ushbu holatlar hozirgi vaqtda ob-havo sharoitida keskin oshib bormoqda. Buni sababi shu haydovchilarimiz ob-havo sharoitini inobatga olmasdan tezligini oshirib, svetofor chorrahalarida svetoforlarga bo'ysunmasdan qo'pol qoidalarni buzganligi holatida vujudga kelmoqda. Haydovchilarimizga, fuqarolarimizga shuni maslahat berib qolardik, ushbu ob-havo holatida yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolardik. Shu yo'l harakati qoidalariga amal qilganligi holatida shunday baxtsiz hodisalarni oldini olib qolishgan bo'lsam. Voqea joyiga. Voqea joyiga, mana bu yo'l anaqa mo'ykaga. Aha. Kechi bu mo'ykani ishi yuruvchisi xodim anaqa. Do'sti, tanishi mashinani. Mana tomonidan haydab ketib mashinasi ochib olgan. Aha. O'zi tanishi haydab ketib, o'zi qatta bir olib qo'yibdi. O'zi ochiq holatda qoldirganini bizga xabar berdi. O'zi o'zini yaqin yonib yuradigan tanishi olib chiqib ketgan to'g'risida ma'lum bo'ldi. Yeah.
Bum bo'ldi bizga ham qarishdi. Bum bo'ldi. Bum bo'ldimi? Aytdim. Ha. Og'ayingizga kim ruxsat berdi boshqarishga? Mana Davlatov rahmat prezidentimiz 11 fevralda ochilib kuni gapirdi. Sizga tasdiqlayman prezident gaplari. Hurmat O'zbekiston fuqarosi. Muokadan ko'ras qancha holatlar bo'libdi? Abdulmash opa boshlab o'tdi. Yo'q, nima ish qo'z? Al ko'rsat ko'r. Men gapirdim. Alo. Odili mirala mirvostun. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xayrli kech. Sizlarda yaxshimi? Siz yo'q. Ishni gap. Nimaga mashina boshqaryapsiz? Spark mashinasini. Yo'q. Nimaga olib qochyapsiz? Yaxshi ham sizni tanishingiz. Muzaffar aka moyingiz xabar berdi lekin shu holat oldin ochiq ichki ishlar o'z vaqt xabar berdilar. Birovni avtomashinasini hurmatli fuqaro mas holatda nima haqqingiz bor haydashga? Bir minutchi. Mas bilan ochmasdan muloqot qilmoq hurmatli haydovchi. Gap xolam. Almasmiz? Oilangiz, oilangiz farzandlaringiz bormi oilangiz? Ularni o'ylamaysizmi? Ularni o'ylamaysizmi? Ro'za, Ramazon oylari yaqin-ku mana. Ertak ozgina qoldi-ku ulug' ayyom kunlari. Shu qotgan ishingiz to'g'rimi? Sizni mana 40 millionga yaqin aholi ko'ryapti. Mana 40 millionning 50 ming tilli ol. Aqol ko'radi. Sizni ko'rmoqda O'zbekiston hamma aholisi ko'ryapti. Shuning uchun men gapim bor. Nima gapingiz bor, ayting. Hozir tushmasonlar har xil narsa so'kos, haqoratlavas, yaxshi qotgan ishingiz. Hoz. Hoz gapirgan gapimdan keyin so'rayapti. Shu odam bilan gapirishing ham. Qaysi odam bilan? Mana noto'g'ri qilib qo'yibdi. Qaysi odam bilan gapirmoqchisiz? Ha, noto'g'ri qilib. Qanaqa topdinglar buni holatni? Shuna. Nol ustur avtomashinasini mana ichki ishlar xabar bergan ekan. Olib qochilgani yuzasidan xabar berdilar. Yaqinroq. Aha. Etur, keyin bo'lgan holat. Xabar beryaptilar, mashinalarni Moykadan og'aynlari, tanishlar o'zlarining tanishlari spirtli ichimlik ichgan. Men kichkina haydab ketganlar, masxonda haydab ketganlar to'g'risida xabar beryaptilar. Keyin so'rab surishtirganimizda mashina mana Allon ko'cha mahallaning ichida shu to'xtab qolganligi, ya'ni ani shag'al to'kilgan joyga turib qolgan, o'ta olmay qolganda, haydolgan mashinani. Ga bordi. Oydan olib kelsin. Yo'q, anaqa kirib kelmaymiz. Mana mana xatir mashinada o'tirgan o'kamiz. Talablar bajarilmaydi, qarshilik qilib, oyoqda turibdi, gapga ham tushmaydi. O'g'onlarini haqorat qilib, o'zlar. Ha, o'zlar. Muzaffar aka. Hech kimni haqorat qilgan joyim yo'q. Biz yaxshi gapirish, patrul boshlig'i. Okay. Kimga gapirgan joyim yo'q. Okay. Haydovchiga. Menga qara. Shaxsga hozir. Menga qara. Amaldagi qonunlarga asosan. Amaldagi qonunlarga asosan hozir tibbiy ko'rikdan o'tib o'tkazamiz, tibbiy ko'rikdan. Siz ham qilgan joyim yo'q. Ke transportsiyasi jari maydonini qo'yamiz. Okay. Birlashtiramiz. Ha, prezident ham qilgan joyim. Boshqa kim birinchi? Kimga tibbiy ko'rik qilamiz siz? Mayli, o'g'lim, ke bemalo. Men qo'lda tikan joyim yo'q. Atur qo'lga joyim yo'q. Tikan yo'q. Men qo'lda joyim yo'q. Aka, men sen bitta iltimos degan so'ragan narsam bor. Aytdim-ku, gavar. Biz iltimos hozir anaqa ishlamaymiz-da, biz xizmatdamiz. Xizmatda. Mana sizga kamera yo'q, brata. Xodimlaringiz bu yerda kamera ishlab turibdi. Yo, gap bo'lishi mumkin emas. Men gapirmayman, aka. Aytdim-ku, gapir. Mani shu mani shunaqa zadivat, shunaqa zadivat qo'yotgandan-chi. Aytaman gavar. Menga noto. Agar u shunaqa joyi bo'lganda men shuni qo'y. Men eshitmasdim. Kim, kim deganlar uchun. Bo'ldi, aka deb eshitdim. O, shuna mana shunaqa narsa. Okey. Uzatga salom qo'ying bo'ldi. Bo'ldi. Ben kilitli duramam, 15 yıl vermişsin lan, ben bunu da hıp koyuyorum. Korka diken joyum yok, okey? Ben ki, kapım bu tarzdan da kılırma, noturu bu sen masajdan kılırma, noturu. Şimdi plus bence şuna da kılmat kılır mı? Şuna da o koyuyor atacağım şamaşlar bu gün kılır mı? Bu bir s**tan uzun s**tan boynu bir cevap. Ola mı? Bu s**tan ki koydu o. Ben ki koyu verdim. Siz miydin? Alo. Ege. Ege. Ben şu an tutarazan koyu. Gel bu gel. Ben ake tırıydı. Dur doğru gel. Bırak oz yapın var mı? Ben size para toku. Tamam. Bırak oz yapın var. Ake canım. Bırak mı? Bir. Ben bir şeyde kovu olsun. Bana bir şey deme, okey? Hop, ben sizin otoru yapmadım. Ben kek giydimle bekle. Ben sizin takan kızı değil. Hop, hop, kızı kılıyor. Ben top bulamam. Ben dur bir başarı okuyayım. Hop, yürütü gö...
korona sözü nazar verin ortasında. İnşallah ben top pulum. Evet, evet. Bu kocadan korona ve top pulumu. Ama ondan çıkmayın. İyi işte, değil mi? Bravo, iş yeri bak. Ha? İş yeri. Bu hatta. Biko. Sen yorulukat izliyor musun? Kup. Hazır gibi başlıyor. Çünkü vurmanın mı sizi? Vurdu. Kim vurdu? Cepte. Bu kadar genç ile genç oylarız var mı? Bu kadar genç oylarız var. Konser deyince? Ben? Bu iş yaptım. Ne ya? Cepte kup. Ben de. Ben de. Ben de. Ana. Ne oluyor? Neyse. Ne oluyor? Anne. Kup vermemiz. Hoş bulduk. Kup kadar genç ile genç. Sadece bir tuhaf mı? Erken tuhaf mı? Yok, uzun yetenekli mi diyeyim mi? Kaynı var turşum böyle. Uzun yetenekli. Ha? Uzun ağlamı da. Buraya. Tamam, zor ha. Geçen. Salat ne içtiniz? Salat burada içken. Ya, salat burada. Salat burada. Ya, onlara başarı. Gel bana. Ya, bir hacam içtiniz. Ay, yarın tuhaf. Dur ya. Bir gün tüm abayında püflap durasız, damarı fırdanasız buladı. Sonra bir sıçmasın. Püflap durasız. Ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun? Kayın ediyoruz. Tolaş kaldırdı. Ne? Bu tonu, tonu. He? Bu tonu, tonu. Bir gün püflap durayım. Ha? Ya, bir gün püflap durayım. Ay, s**t gelme. Ne? Yana boşlar. Kendime tamam durma fiyat yemeye durma. Ara ben de yemeye. Sıla alalım ben. Ha? Ben yiyorum ben. Sıla yiyemiyorum. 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 Bu da çıkıp çıkamaz o zaman. Ne çıkamaz ya? Bu da o zaman çıkamaz. O kemen koçmiyim ha. Koçasın ha da bunu da tutar. Ha koca diyen bolamaz mı? Gel. Az ben sana fıtır ya. Ozi sen başına şey. Çık okey çakın kere. Kırmak mı tuttuk? Aşkı teşek gitme az. Bol ezi. Ben daha böyle ne Sen hatta söyledin. Kemeri okturun. Gel. Buyurun. Ha? Hala ne kadar? Ha? Mağazanın et olman mı? Ha? Sen ki ben de Şu bir kısım koy. Mağazanın nasıl koy? Sen dur et olman dur. Ha? Kim yok lan bunu çorluk? Bravo be. Bravo. Sabah çıkı o. E Allah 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 Kanunda kanaka çok geldiğini. Hattı bir zeyt kadar mı? 194. madde mi var? 183. madde mi? 183. var.
gelme burası, notur gel burası. Salam. Ne sebepten bu olan temeli kurtarttı? Hocam zaten onu oynadık. Okey, uçurttırayım hani çıkayım reyip tofalı toftatken ya, notur olsun kaldı. Yine kim hocası böyle, notur olursa öyle. Notur bulur. Hocam zaten sabır olur. Dur abi. Yok atın inspektörü var, kim görersin? Ne gibi bir adam ha? Koydu bir süre gelmedi. O taktım bunu. Hani mersizlik mi olsun? Kursun. Taktım bunu. Bu kadar yetkinci ben bir daha sözüm ediyorsunuz. Hıca ben taktım bunu istiyorum. Bunu taktım ismiyeti koymuş. Ben kurarım. Bitti odam bana. Ne görelim? Bana kurmak için mi siz okuyun? Okuyun ne de yazık koyuptu. Taktım bunu yedim. Okuyun ne mesafet daha taktım. Kurar ama koydu bir süre. Geçir mesafettir. Bana koruyun durun bana. Gelin beni. Hayır okey bak. Polis kapıramazsın. Bir örnek çatırsın. Polis kapıramazsa bir örnek yok. Şakar dostum, kocaman ismini yazın. Olacak bu. Bana kurulsun. Ben de ne olsun kurulsun. Sen bana kurulsun durun bana. Tekniz gibi hani kurulsun. Kınarlar yazın. Kocaklar taktığın kurası mı yok mu? Ketirak kovalı yok mu? Neyse patrosu göz kızmaz. Odunları hep hiç herhalde. Çıkıyorsa ne? Ketirak kovalı. Siz girin yürüyün. Ketirak kovalı. Sana ne alsam? Bir de 10 yıl kurulsun. Hemen bir grup Bu kısımda. Nasıl olsaysın, siz boş kalasın mı doğum? Peki, Fransızlısız yapınca bir yerden kararız. Tamam. Ötüköt'ye karız olmalıyız mı? Hangisi ötüköt'ye? Fransızlısız. Cek de bu nasıl? 13 akta, YouTube 13 akta var. Ölümün 350 mi? Kimde kim? Fransızlısız. O da güzel inan olsun. Ben Boruç'ta. Ama söylemeyince 570 soru attılar. Ben Boruç'ta. Ne var oyda onun ya? 29'da o şu carın akla 1350 mi? Ondan ki 135 mi? 270 mi? Kamera kullanılırken. Kamera kullanılırken.